Semailơ̆. Semailơ̆. Đa mư̆ sơgi kơ pơri ôkăt lơ̆ bươn đe gai lă gai hơ̆p tai Chăn Thanom. Breng kơ đe pơt ran mĕ yet lăng kung Na Văn Noi. Kung Na Văn Noi kơ mơ̆ kơrwer mương, kơrwer ling khueng Ư Đôm Sai kơ lĕ, lơ wa yet kơndrum ong kan ka đeng đe khueng Ư Đôm Sai. Breng kơ pơt đa klông han ni lau sa mơ̆ han ahan, Kơmhmu Food Gu Dom sa sa. Đa mư̆ sơgi kơ pơri ôkăt bươn đe gut yeng đa klông ni ô kơ sôm kơ wa mơ̆ Kơmhmu Food Gu Dom na kơ sing săm khăn na kơ puch kơdong kiêm tơ̆ rap bơ̆ng khek bơ̆ng khôn yet chai yet chông. Đŭk ni đa mư̆ sơgi ni chi ăn bươn đe yo bưp, yo srô̆, yo lôm, yo lau kăp chô khong han breng sa mơ̆ ne kit chơ kăm ne mơ̆ chi tơ̆ rap bơ̆ng khek bơ̆ng khôn lơ wa chu bơ̆ sơng bơ̆ sơng mah bep đe Lao, lơ wa bep đe pho Kơmhmu i. Chi sơng gong, ur, sa, sot, cheo ne mơ̆ ni. Chi ăn yo bưp kăp tai Chăn Thanom lơi, sa gơ ni mơ̆ ne kan kă kiêm ne mơ̆ ne. Đŭk ni, mơ̆ cha mơ̆, đa han đa mư̆ sơgi ni đe tai Chăn Thanom mơ̆ bươn đe pơt hrơ̆ng lơ bŏ. Ăn kơ pơrñiăm đa hem yo i kăn mai kơ wa đŭk mi mai ôh ti bơ̆ng tŭn lĕ han i ki kơ mơ̆ han lau sa mơ̆ kơ mơ̆ han bep thua pai. Chi hăp ăn khek thua pai nă lĕ, te wa kơ sơng mah kơ đŭk lau lĕ chi chut pơsông ăn săm khăn kơ chi teng mơ̆ sơng mah Kơmhmu ni. Chi ăn đong ur bŏ, chi ur srô̆, chi sơng kup, sơng lôh. Mơ̆ tơlơi, tơ mơ̆ nô bơ̆ng ni lĕ mơ̆ng thưa kơ chi gong chak, gong tơbăng, bep rit Kơmhmu, ăn mơ̆ Kơmhmu i sang, ăn mơ̆ gôn thua pai, mơ̆ khek, mơ̆ phanangan, mơ̆ kơ chi gong, chi bla, bla niao, bla, chi lau lŭm nô ku teng nă lĕ bep thăm ma đa, nô kơ khăt đô la thô mơ̆ kơ bep ran mơ̆ han Kơmhmu nă lĕ đŭk mi sơnơ ti bơ̆ng tŭn nă lĕ, i kơ pă mơ̆ ti chi năk nuang mơ̆ đŏk, bep thăm ma đa, thăm ma đa. Lĕ kơ chi ni chi sơng chi ước chi mơ̆ kơ chi i sang kơ chi buch kơdong, chi buch keo. Sing săm khăn mơ̆ buch kơdong ni Kơmhmu i. Mơ̆ Kơmhmu đe klăk Kơmhmu nă lĕ. Lĕ kơ mơ̆ng thưa khek khôn breng chu sang sơng mah. Kơ chi teng bươn, kơ răng tam rit tam khong nă lĕ. Chi mơ̆ đŭk ni nă lĕ. Đŭk ni kơ sưn suôn yong ma i yet chai yet chông gai rot kông khueng Ư Đôm Sai lĕ chu bơ̆ sơng mah mơ̆ năk lau ni chu bơ̆ bep. Pơphit sơng gong bŏ, pơphit ur bŏ, chi mơ̆ sot lơ wa pơphit Kơmhmu i lau nen nen tha. Đŭk ni kơ chi teng sơng bơ̆ sơng mah tơ̆ hăp khek khôn gai bơ̆ gai mah đa nhăm sơngi lơ wa tam sang bươn đe thô kơ chi bơ̆ thô lian ya tam na cho kơ sơni ăn yong măt pă sôn i bươn đe khek khôn i tit to ya tam gi glat ni leo. Đa nhăm buor kơ thưa wa mơ̆ kan tĕch mơ̆ pơphit kar, pơphit tam sang ni lĕ tĕch buch bia, bu đe kơ buch kơdong ni lĕ tơ̆ rap bơ̆ng khek bơ̆ng khôn i. Đŭk ni kơ sưn suôn ni lĕ, gai lă, gai sơnăp, gai sơnun.